Song-song ni madi hamu permusit nami. Dilas mirohan nami di bagsa tekyo di naung. Majalo pasu-pasu perdong sari pe anak do parmen nami siapa sejoro itu hatai. Asang dia nyan gabi keluarga bahagia. Keluarga na Siti Roma 17 son. Doang pe mang asai mulai hami ulun nami. Udah mamajau tu amata perdenggan basai. Asang dia dilihat jurniari. Sadarion satu nama ujungi andongan. Berdamang mak. Mau lihat ya mamang, nunga dia damang bita mata peringkat besai, nuang pe, damang matu si tuan natorop, asang dia tong dawak songon hatan batua, silam lam urup, silam lam toba, dana anong dangar mertunggu, tung sudah anok kita alas teroh bedang ma. Gabe mamang, nuang pe si ajur mula apa? Bedang ma godang mula-mula, las padoma tu godang soba-sobai, bedang ma. Mau lihat bang ibadah bang be, godang mula-mula do sobai, nuang pe, godang dia timati jalate, ditakan saya dulu. Noang piamang permisi nami, neng mga liat mahami, bonasuton margiset turi di pogon laman namion, noang pe bedang ma godang liati. Baik, kita lihat tuh, dulu hari.
ate ma permusit nami. Jadi dilala roha terlenjuk mita godang namar meme ate. Song ni ma alay jol halo hata ma. Diamu wakka buru bere nami. Ano ko pasa tape amang buru pertikay no tuhamu na da. Dulu selesai masa kami ula-ula muna. Song ni ma dihita. Terlebih ma pengantin, tujol maju pengantin. Tujol maju pengantin. Mula do ma ala abang do akang so. Tujol mamang jolo. Song nom matawan. Anak do paruman maju jumolo. Di anon nala mabain memeho la di soma dawang da. Jadi songonima dihita nasa suton margisia turi. Depak mermemi anak ina depak mermemi boru. Mana songod dia pe terlebih dia mua suton nami. Na boy terpatu pahamen no songod dalan mameme anak dok permeta dok setikyon. Las rohani badamu. Las rohani tod dimu nada. Terlebih dia mu mucu nami. No empe dia mu perusik nami. Neng romat tong hami bona sut margisia turi dinalah mermeme. Anak dok perwan nami di bangsat jong tuk takas mapa nabang godang mermeme jumono ngasu baru rumah unang lak bilang kai pak nasya bidirang jauh
Jadi songoni ma dihamubo na suhu nami. Mortung songod dia pe na boy. Terpasat tami dalam naik meme. Anak dok parumai di bagian tikon. Las maroh ni badam muna. Las maroh ni itu di muna. Anggia batong di dalam di tebay tuata di tak katir di pasarian. Asang dia do hidupe. Lobi balgasanod di nalapat tau kutta. Dia ka ari na uli na ringga depe tu ari marsugut. Atong dawak batong songon hatan na tua tapulan sebagading matong di dolo di pangiringan. Atong horos mahita nasa juton. Petong mahita marsi pairing-ringan. Matutu. Jadi soni ma tuhamu raja ni mangburu nami pertikianon pasat tayo tuhamu. Maulah temari Tuhan, maulah temarang di kita salukna. Apartulu sehari tulang nama calo pasu-pasu di bangsa tikau selamat atas tulang. Maulah temari Tuhan ta. Angki emma keluarga na bahagia hamu tu akarnan pas-pas Tuhan. Gabi berburu di akka arina nengro. Jadi mau song kami sedang hata pasu-pasu dohon nami tuhamuna. Lapatan narbani kami sejak lupa pas-pas kamu. Jadi akka hatani na tua-tua rona pas hatami tuhamu. Jadi song lima. Soalnya nama tua ma, dohor tu tulang ni berison, anggia ma tu akar roh, lam tu bisuna, lam tu renggana, tu akar pas-pas Tuhan dia akar keluarga na terbentuk di bagas tikon, malah tema tulang dah. Song ni manang Tuhan muna ka hula-hula nami seluhuna nang ka bau nami, besok kami akar pergeleng muna jong-jong laho, marlas ni roha, ima di nama jalo pasu-pasu tulangon nak kisah bagas dorong Tuhan timer hiti-hiti na posonai. Alani tamam hita marlas ni roha di sebagai satikyon ba hami tu hamuna hulur nami roh hami marsoba tu hamak hulur nami tung holat tangan marsoba pe akar raja nami las maroh hamuna 10 jari-jari pas 10 jari si majujung jadi sound nama tua ma dang sudah inna pulung nang sakop palia nang dang sudah dohum nang pe si bayana na sosaria kalau tung sosaria pe kasih patu tangan nami tu hamuna hula-hula nami seluhuna Kasro hamuna majalo soni ma silon nami tu hamuna hula-hula nami seluhuna. Boleh ate. Soni ma namang nami. Asalah kami marsobat hula-hula nami bagas tikyon. Bama alang dari. Apas pe ne permintaan mo ne alang-alang diri do. Sator ay na marsobat hita. Oh iya. Dos rata.
nang mamang tua mata di bata anggi tu akar neng robo ibal gasani patu pau nami lao mani kamu do mano mano bamu hula nami so ni masih nami tu hamuna hula nami Oh, lihat emang bro. arok sono tula ka hula nami ala ado yokon nakaparibakon ala dinas ni hatta baga sa tikyon ng kepala sangop pasita na sila do pengantin na Oh, emang bro, boy. jadi sono na. Daringan. Moro kodang yun ho. Bama permusin nami bama ala tong marebas ma hami akan di son bama kodang na hobar tusi. Pariban yang bergoyang itu. Pariban dari Pariban yang Jakarta bergoyang. ina. Goyang. Riba. Yang lepai. Goga terus. Hitam manis kulitmu ku terpesona, manis manja selimmu ku tergila-gila. Salahkah aku abang bila ku jatuh cinta? Gua tinggal. Pandang pertama saat berjumpa di Pekanbaru. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari Pekanbaru. Satu sangkaran tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, itu jadikan bola hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Horas. Oke. Mana ngadi kamu cerita sa pungate kana boru. So ini macam bertekia lagi betul nggak singgit waktu ta. Ano naman ang idora? Jala si sirok pangangiruan muna, koroy kami. Dinong roha mo, biyak ka naman upan-upa kami, raja ni hula-hula muna. Molo kami ni gado kami sabi-sabi. Molo hamu ni gado kami sabi-sabi. Namiyak ka raja ni hula-hula muna. Alay, molo tumpe. Holan para bonaha suhutoni. Dinaro. Di naman namin ni bayi raja ni akawang boru namin. Sa hatu babere sa luhuna. Palas paruha muna da. Sesuai waktu ate. Muna ate. Mau dati madi hamuna hula nami ina dingkat doi nanduk munai ada lapatan na rumah mereng mahita waktu sesuai tonggo raja jam saya mangan hape pengalam jam 3 ni lapatan na si dia kapa songo kami pargal dengan muna nunga sahabe na kudalo hami mai songo sabi-sabi nang tinalo nabi na muna tu hami songo paduhan nami tu hamu hula nami Ada nung sikit puldo. Ulon nai totor pa na suhud di bangsa tikyon. Noang piamang tinamul tiyo binato pa sunatan. Wedang mang matong godak sityo tiyo. Las parum atau asatan. Wedang mang ma.
hula-hula dia bangan marga Sitorus. Alanong sipul totor di hamil suyuton raja ni hula-hula. Nuape pasatay patikia tuhamu. Romamu ngarade hami sa pergalangan muna di naman mamu. Alalaro nama hula-hula nami hula-hula dia bangan marga Sitorus. Badamang magodang panunuan na alay dumsidungan nong hula-hula nami hula-hula nirbangan marga Sitorus las ihu mahamu tulang nami marga si Hopi bona tulang nami lupa batu bona niari nami purba si Mamora sahabat tu hula-hula raposo putar-putar burning si bolon si majuta jadi hula-hula. Oh, semua hula-hula. Esok ini beri ditulang. Marga si Hopi. Masa tahu tempat persiapan tak? Rombongan ditulang. Dot tubuh nami ini sono marga si Hopi. Dok baru beri nami sudah. Buba moto kami selai. Dumsidungan nong rombongan ni hula-hula nami Sitorus. Las ihu mahamu tulang nami si Hopi. Bona tulang lupa batu. Bona niari purba daun si Mamora. Sama hula-hula na poso. Putar-putar burning si bolon si majuta. Dongsong ini batong tulang nami. Marga Batubara. Dari Ibu Dot. Marga Raja Gugu. Sampai kaum kerja pemutulah.
si Hote. Oh, ras tulang.
ajang matusan. Suang ni madihamu tutu tulang nami si Hobbing. Bona tulang nami lubab batu. Bona nyari nai purba si Mamora. Suang ni ma hula-hula na poso. Ready mahmura dan hula lapa dengan kaum bersam muna. Asarohay perkelang muna dilalahu manabah muna. Dinalaro mahamet tong nalaho manobah hula-hula nami. Atong badang majo musi no partusi. Di tanah sasuto, tasok ka hula-hula. Majo terhoma bersam muna rasa di hula-hula. Tasok ka raja di hula-hula teh. Tasok ka hula-hula teh. Ris tabar ris. Pengunang araw na sa nabota. Tasiw raja ni hula-hula. Gua dak sudah pulungnya sakop pepalia. Gabi tu Dak lang. sudah patu paunu humadado pekula-hula. Molotuk pe sinamo na susadia. Asai pe mang boru. Otik na sopola si pujion. Godang na sopola si lupaon. Mati Asa gua na yung marhitiatan di situ tu nama dokon.
asa mardalam masih panggabian manghihuk masih Soeharto horas mahamu na mangalean gabi hami hula-hula muna na Manjalo sinukuti hami ang buru buhamang buru hindi maudulan namin Songsong nima, ursa di hamu perkelakon nami. Pamulak kamu majautik ka rasarong ngurdulan ni ulah-ulah taon. Di hamu raja di ulah-ulah na perkelakon nami. Ulan na buru sudah memang buru bekas martangi yang asa tubuh di hamu pasu-pasu aliat dorak soroha memang buru asa lohu pasangak jok hula-hula nami. Gaya betul lah. Songon ima di hamu hula-hula nami salu na mangido na sida asa sabi-sabi na uliwak katulang sa paminta mahita. Gabi majala ora songon ima mang boru molo tukpe rohay madabi-nabi hela nami dohok buru nami nangamang buru nami. Gaya betul lah. Nauk saluhu na mahamu sabi-sabi na ulisiduk buti memang buru. Gaya betul lang. Maju mahela dua lakka. Ajak Oleh mama pajolo sama bapak. pajolo anak dok parumahan. Oh, lo ajak mama sama bapak. Ter Oh, lo parjulu. Dah. pabuka bamian katong. Oh, lo. Soni madiamu. Permusik nami. Neng borat kami. Dalam nami manabi-nabi salu nama parkir lengon nami. Molo tuk pehola tu penganti doto amang buru nami. Nak taru lima hamu salu nati amang buru. Gaya betul lang. Asa permusik nami. Neng pasaton nami masilas niruan nami tu hela nami amang buru nami. Nang buru nami. Asa bek kau maju musik na anak kokido hamorau diau. Parjolo hamu molo ina koda merah hulian na biru. Olo. Olo. Parjolo suhud. Parjolo suhud. Olo samono. Among naro parjolo. Olo. Idon jolok kasuhud. Mangiut tak kaudana. Bapak tuana. Atak kakakna laporuna.
Datang tulang, datang tulang. Oh, loh. Itu tulang, itu tulang. Hidokon. Molo tuk petu amang buru kok kasuhu to dot wakailan nami. Nak taru lima salu na amu marite sabi-sabi nami. Gabi tulang. Asa davo atong kamang buru songon idok ina tua pinati ko kuturi to pinitapian. Upasa tami sabi-sabi na uli itu dia kamang buru kumangalak kapanupa matari bata. Tu siang udah bata persau dia. Madu Asa biang buru didok na tua sa sungai di kota Garo paridian niliang-liang. Hora satong amang buru namin nawan calo. Tanya aku kamu gad dari hamin mga alian. madu tu. Dok na tua-tua ni tawai tiyo binatu panahatan. Baik kamu ma si tiyo las padu muhamu matu hasahata. Pada dihamu maju amang buru hudul nami adalah sodako persipangan. Olo. Songonot di hamur raja ni hula-hula namin. Dongan nami sa ulaon, amang kapung. Sa sitong na bolo siya tutur tulang. Dang apala talupa amado si dohonok ko di Tikion. Alay utusan siyan mewakili kepala desa
Jadi idoben na terdoa si dohonokura tikionate tulang. Setabida tulang. Parado. Gabi majalah Horas. Oras. Mulai te parjolo dohonot tadi tuhata. Nama kalian tiki na leheton dihita. Gabi sada tiki lasni roha. Terlumuwi ma ditulang dohon na tulang. Ala naung sikop mungkin emma terakhir lain ibon. Marhasohotan songot tubuh ni tulang. Mulai ate mari Tuhan lam taba mari na tulang dohon dina tulang gogo. Lasni roha tuak katiki na mangihut. Anggiat boy gabe mana bayak kasih lasni roha tuak katiki na mangihut. Di par rumah tangkaon ni lain nami dohot inang bau nami di tikion. Jadi bolotung songoni pe hatanami hatana jepek hataon hata tabad di tabayak kadongan nong songoni ma haroro nami. Na parsi dohot dohami tulang makalason ulot tadi bagas sadarion dongamu saulaun kepala desa nadong di kecamatan Sempat Nempu. Otik susadia pendong nabui upasa tami tulang dalam nami patuduhon nasi sada lasni roha dohita balas marohani tulang dohot na tulang dohot sudi keluarga. Mulai atema. Penumpang sama Pak Camat. Ya, dan kawan-kawan para kepala desa. Walaupun saya sekarang ini sebagai Kapolsek di Polsek Guntur Raja. Yang perlu betedau diriku kapungan ngai boto yang berku kapungan. Hidup peting boto. Mul nasingnya saya lebih jelas. Au marga manurung. Nah, bilang itu sudah. Yang perlu pegat-pegat bekan. Jadi dalam halon kami dari Polsek Guntur Raja mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua mempelai. Dengar dulu. Nah, kalau ngomong di sini dengar, nanti nggak kalian dengar petuah dari tulang. Kehadiran saya di sini bukan sebagai muspika pun, tulangnya udah nama ngulion. Gitu. Cuma karena kebetulan Rapa minak kindok Pak Camaton jumula lakon sodok kepala desa Subano Sudison atar menyusul mang boru. Oh, Nah, itu. Jadi kengau dokon semoga berbahagia jadi keluarga yang sangat baik ke depan kepada masyarakat terlebih kepada Tuhan. Ima mungkin hati kami jepok kata dahonon mulai tema Horas. Oras. Ucapkan selamat berbahagia buat pengantin baru kami, anak dari Bapak Kadis kita, Opu Mika, Pak Bontor Senturi, Kepala Desa Jumaan Tuang. Tentunya juga kami hadir di sini dengan seluruh Bapak Ibu Kepala Desa kita dan PKK Kecamatan Sempat Nempu, hadir juga Pak Kapolsek kita beserta jajarannya dan juga ada kawan-kawan dari PPK maupun Panwas dan juga ada kawan-kawan perangkat desa dan juga kawan-kawan pendamping maupun DA dan kawan-kawan yang lain yang tak dapat kami sebutkan satu persatu termasuk dari yang KB maupun Puskesmas. Tentunya dengan demikian kami mengucapkan sekali lagi turut berbahagia maka kami hadir di sini. Tetapi mungkin secara kedinasan sebagai camat di Kecamatan Sempat Nempu ini kami marhaban kuda diri SE MAP beserta Ibu Nyonya Nureti Borusu Tungkir di dalam kami memimpin kecamatan kita ini, kami apalagi kita masyarakat yang hadir di sini, kami sering datang kemari apabila ada kesalahan dan kesilapan serta tutur sapa kami yang kurang berkenan, kami mohon dimaafkan karena mungkin mulai dari hari Jumat ini ataupun mungkin nanti kami tidak lagi camat di Kecamatan Sempat Nempu ini. Kami sampaikan sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya buat seluruh warga kita dan juga Pak Kadis. Bagaimana kami pasal sekali lagi turut berbahagia dan selamat buat Bapak dan Ibu Kadis. Terima kasih. Untuk sungguh dia penon, naboy terpatu pahami di lasni rohanami. Lamat dapat kamu ima di nama muka pardonga sari peon anak do permain muna dan nama ko di tami yang nami ang dia ma gabe rumah tangga siti ruoni di jolota termoy mang jolon itu hatta amang kapung nami tuk sesadia pada naboy terpasah tami
Jala di bereng kapungi mulut nang disoppe hami sudi BPD muna. Nang disodo hami amang seluhuna. Otik sesedia penana terpatu pahami. Hata di nama tua madohonon nami. Asa titin na tinopa. Jari manis doy ngananna. Otik sesedia pena tuban di BPD muna. Gudang madi kapungin no dadan nipa supasuna. Matu tu. PKK. Pasan naman, amang panggol si Bandana super lupan na tamu. Nang peso hudok lungari boto. Iya kere, asai bersedia dong. Ini maksud kita. Jadi songo lima, tumpak si berparah ruah-ruah ngoperina. Menumpak ngo Tuhan debata jua-jua kita karina. Nah, pasatan betul mua sutun. Jadi perjolo tarok mulate itu hatai ala to tonggo pe di leon hai pasut. Dia kana so nihirim ni roha rupani boy Bapak Ibu hadir di inganano. Lumobi ma Pak Camat mungkin dengan waktu dekat meninggalkan kecamatan Sepak Dempu. Jadi karena borak roha doha minian bolo semua di bahasa diri Dung Binoto rupani karena orang merasa puas doi. Jadi maksud tu alanya bahasa contohnya borak roha dia kana mar sitada rupani mardongan bahasa itulah menunjukkan kebaikan. Ayang guna juga do Pak Camato balama nih idron kan itu alai ala Pak Camato masai perhatian tu sudah masyarakat jalan ngalani pada tukap mungkin sudah itu masyarakat sangat perhatian do Pak Camato itu Bapak borak roh sebenarnya alai demi peningkatan yakka jabatan rupani kami Pak Camat Bang Nasongo dia pe Pak tanya kami do Pak kami do Bapak jadi sehat ma Bapak mangulak kaulamu di nau tinutuan dia oleh pemerintah paham katong mangasongo dia mungkin kami kurang dondot Bapak mangido petunjuk bantuan akka Parbinotoan alani Jakarta, Bu. Pak Camat Bah Las Marohanami Bang Nasongo dia pe nabina di pamareta tu babai bah Las Marohanami lahu pamrato babai atepe songo na roha rupani dia akan parsirang dia ka namardo lupa bima tu Pak Kapolsek lang masih bagat do karir rumah di Sepak Dempu mau tutulang mungkin holani do sidorok naik makarir mungkin panjang do be tulang tang tona liling do be sabat siun jadi mau hita masih kurang do be akari naneng ro laho makarai jadi soni madono kutu amun rokan nami lumubi kadis kecamatan Sepak Dempu perangkat desa lumubi maka doan nami aka mantan najolo. Oh, mantan. Jadi aka pendamping nasubu do pehulok Bang Naise. Lumubi ma ibu ketua PKK. Mungkin nama rahita non nate ibu kan. Anggo apa ibu pendo sekali boleh melucut kecamatan. Anggo ibu ando mungkin di Las Pohapi perlu dulu di zon. Anggo ibu bilang mungkin olo ibu rotu kecamatan Sepak Dempu. Hai mama, Kan itu. Jadi masuk nami si Pak. Kalau ibu Bapak Bu Arwani Bapak. Ada kau kok tadi ibu di kantor dari ai. Ulang terulang sokor ibu dah. Jadi alani kepentingan ulah udah ibu. Dah. Kalau bawa tu Bapak yang mungkin. Jadi ulang terulang ibu dah. Matu tu. Posoro ambil tuan ini. Jadi sorry Pak. Dia kalah si rohanami rupani. Pacalo di Haroromuna. Dia boleh tengok kami mak sudah di Haroromuna alai pagi aku dihita sudah ala kebetulan ada perlu pulau di Pak Camat nina bolo di Silendi rap mencalo hitan non dia ka ulus-ulus dah siak kuda hula nami Maju tu. nami mulate mak dihita saluk na mulate
Baik namang. Kodang nai. Biar murah jadi apa?